ja mõtle, kui tore oleks, kui ta saakski selle suhte niimoodi koomale saadetud, et ta kunagi ei seksida, aga saabki järgmise normaalse mehega seksida esimest korda, ei pea raiskama seda mingi huvitava hobiga. Vabandust. No ka on. No sa võid ennast näos siniseks veenda, kui tema ei taha selt ära julle, ta ei tule ka. Ta on ju nunnu. Tal on huvitav hobi. Mulle meeldib see... Tahan teada, mis ta huvitav hobi on mingi. Ajaa, antke teie ka, kui te naudite salajutte, siis kroonika meelelahutus auvinnad. Salajutud. Teie ees on. Meie oleme teie ees. Kristina ja Mallu. Saad sa aru, ma tahtsin sulle enne rääkida, et kui ma sõitsin autoga siia, saata kui me Rakveres tagasi tulime, siis me panime mulle playlisti selle meie loo, meie podcasti loo, vaata ja selle loo saatele me lähme ju alati laividel lavalega. Ja kas sa oled kuulnud sellised asjast nagu Pavlovi refleks? Ei. See oli kunagi mingi teadlane, tegi mingi sükse eksperimendi, et igakord kui ta koeri toitis, ta tilistas kellukest. Ja siis kui ta piisavad kauas, et ta tegis mingi ettel piisa, sain kellukest tilistada, kui koerad hakkasid ilastama. Ja mul on tekinud selle looga Pavlovi refleks, et kui ma roolis olin, siis mul tekis lambistunne, et ma olen täis. Ma ei saa seda lugu kuulda ilma, et ma täis ei jääks. Ah, okei, minul vist seda dramat oli. No. Aga no good feeling. No mul ongi good feeling, kui ma täis olen. No täpselt, mul ka, et meil laivid ikka korralikult huugavad. See on rets ja see, et mõtleme küll, et noh, et mõtlesime, et mai siis väga ei tee vaata nii palju ja nüüd meil on maisse tulnud juurde lisa Rakvere etendus siis eks siis. Rakvere ma kardan teid. See on neljas siis Rakvere etendus, sest kolm läksid nii kiirelt ja meil on need kaks, mis me oleme teinud, on väga lõbusad olnud ka nii, et... Ma olen elavil. Jah, ja ommegi oleme Rakveres nii, et... Omme oleme Rakvere ja annus siis, kui nüüd see välja läheb, et oh jah, ütleme, et Rakvered olete scary, aga meil oli nii lõbus ja siis meil tuli nüüd Tallinnas, et tuleb mai kuus veel. 11 mai minu meelest oleme Tallinnas. 13 mai vist. Ma ei tea. Ma ei tea, sõnaga, et näete tiketeris. Jah, tiketeris saate vaadata, aga mis kõige suurem asi on, mis tuleb siis meil juunis, 28 juuni. Meil on tihti peale küsitud, et kas meie laivid nagu, kas me salvestame ka neid, me ei ole seda kunagi salvestanud, aga 28 mai tuleb siis esimene ainuke salvestus, kus me siis filmime üles terve oma laivi, ma kardan seda juba ette ära, aga see on tegelikult väga palju suurem üritus. Nimelt me korraldame üks väikse salajuttude laagri. Salajuttude suvelaager ja see toimub meil siis Hindreku talus. Ja see on Tallinnast mingi 70 kilomeetri. Tallinnast 70 kilti umbes, jah, et ma soovitan, see on reedene päev, et tead, võtke kohe terve reede juba vabaks, aega on praegu seda orgunnida. Selle pärast, et me hakkame seal juba päeval kogunema, meile tehakse seal tünni sauna, seal on väga ilus loodus, ma pidasin seal oma sünnipäevaga eelme aasta, et see on väga-väga ilus koht, ma olen seal väga palju käinud ja teeme üks väikse tiksu seal. Ja siis õhtul saate Hindreku talu perenaise ja peremehe poolt siis õhtusöögi, saate tervitusjoogikese, saate showd, no see kestab väidetavalt 2 tundi, aga jumal teab kaua, mis on lahal. No salvestamegi 2 tundi seda, et nagu salvestus. Ja seda lõppu ei taha keegi näha. Ja see kaamera pilti ei kannata, aga tead nüüd 2 tundi teeme seda showd ja siis läheb nüüd peoks edasi, et nüüd tantspaari ja siis pidu kas hommikuni või kuidas kellelegi ja siis hommikul saab veel, kes tahab mõni, mõnele ei meid hommikus süüa, aga kes tahab, siis saab hommikusöögi tellida ja nüüd ka järgmine päev siis pakime asjad ja lähme laiali. Jah, et teoreetiliselt see ongi nagu sõike väike slumber party minu ja Kristinaga, et... Et oota, kui vahepeal ongi see, või noh, enamus kohtadest meil on see, et me teeme vestusõttu ära, teeme võibolla mingi pildid, räägime korra juttu ja siis tegelikult me oleme juba koju tagasi. Me oleme taas, et nagu mingitest kohtadest, kus on hotell võetud, et me jääme ööseks, võibolla siis me oleme natuke kauem, aga enamasti mingi lähme koju tagasi, sest me peame järgmine päev juba... Ja meil on juht tavaliselt ka. Ja meil on juht ka, kes on mingi taif. Lähme nüüd vaata, et isegi kui me tahame jääda, nagu ma Rakverest ei tahtnud üldse ära minna. Aga Andra oli juba. Siis autos oli nagu mingi, ma sõidan ilma teiete minema ja siis ma lõpuks, mul keegi tuli, vest, et kuule Kristina, et Andra on autos juba super kuri, et sa pead minema. Muidu sa jääd maha, on ju. Et selles suhtes, et siis me jääme sinna kõik, et saate meiga pidu panna, et suht tihti ma saan kirju, et tahaks teiega pidu panna, no võt, on võimalus. Jah, et pileti hind on siis 150 eurot, seal sees ongi siis majutus, õhtusöök, kingikott ja noh,
saate meiega pidu panna, värgid särgid. Et tegelikult ma arvan, et see tuleb mega lahe. Sinna on juba praegu 14 piletit ostetud. Mm-hmm. Et kes esimesena bronnivad, saavad endale paremad toad. Nii, et noh, kuigi tegelikult kõik toad on head, aga lihtsalt mõni on võib-olla natuke... Oleneb palju teid on, nii, et saate selle järgi valida. Aga ma arvan, et see tuleb ülikõva. Ma loodan, et ilm on hea ja ma arvan, et sellest tuleb ülikõva pidu. Ma arvan, et ka hea, et kõige oleks, kui tegelikult päeval juba kohale tuled, siis ongi nagu laagri vibes, et tuled, pakid oma asjad lahti. Ja... Võtame päikest, chillime, väikest sidra. Chill. Ühesõnaga, need 28. juuni tiketaris piletid ja tulge siis. Absoluutselt. Ja siis on meil muidugi veel, meil on see üritus välja müüdud, aga ma saan kogu aeg seemata, et ma ei maini, et me oleme võrus ka ja sorry, ma lihtsalt olen kogu aeg unustanud öelda. See on välja müüdud. See on välja müüdud, siis ma ei ole nagu reklaamid, siis muidu mõtlema, et me olen võrus, aga noh, te ei saa tulla vaata. Tead, mis meid ajab eriti nervi? Mm-hmm. Kui meil on peaaegu välja müüdud, aga alles on üks pilet ja see jääb mind hüsteeriasse, meil on Türil praegu niimoodi üks pilet. Ja. No kuradi üks pilet, no Ostkere. Oleks siis sold out, no, aga kes see tuleb? No samas äkki tuleb üksinda. No, miks tuleb. Ei võiks tulla? Me oleme väga lõbusad. Ja üksiga kuulata, et ühesõnaga Pärnusse on juba 7. juuni Pärnus oleme ka grillfesti ajal. Juba on 50 piletit või 60 piletit müüdud, et üle poole ühesõnaga on välja müüdud. Ma otsin Tartus, see on ülejärgmine nädal siis, ei noh, järgmine nädal. Sinna oli vist 10 või 14 piletit, et kes veel... Pole jõudnud ära osta, siis ostke ja tulge. Tulge vist suhtudele ja lähme siis saatega edasi, et räägime ruutu ka sponsoritest. Leilandisse lähme ka vestlusõhtule, ehk siis me teeme selle V-motorsis, mis on üliäge ja kes siis on ka minemas V-motorsisse näiteks autot ostma ja meie vestlusõhtul on ka hea, äkki vaatate mingit autot endale enne, kui me lavale lähme, siis kindlasti kasutage sooduskoodis salajutud. Ja see siis kehtib ainult Viljandi Volkswagenis, sest et keegi hakkas minema ülemiste möllerisse, nad olid mingi miskuradi salajutud, et ikkagi see kehtib ainult Viljandi Volkswagenis ja siis saate hea innaga auto. Hea innaga auto, täis pagiga ja tasuta hooldusega. No täpselt. Ulaks Kaunitar, sooduskood salajutud, neil on selline äge siis laua mäng, kindlasti minge vaadake, noh erinevaid ägedaid tooteid, nagu nii te teate, me oleme rääkinud siin Lelodest kõige nii välja. Claire, näita nüüd seda UV, seda päiksekaitset. Meil oli see Egiptuses kaasas ja oh my god, see on nii hea. See imendub nii hästi. Lõhnab ka mega hästi. Lõhnab ka hästi. Ja ma olin lapsele ka seda endale, tõesti ma ei põlanud ära. Ja see on veekindel. Ja meil ka tegelikult keegi eriti ei põlanud ära. Martal läks natuke nina punaseks, aga... See oli joomisest. Martal. Jah. See oli that's the joke, et see oli joomis. Et ühesinega, et see on tõesti väga hea, et see trend, ma räägin, ma olen nii fan nende Transparent Labit toodetele, sest ma ise kasvan täna hommikul ka pesin selle näopesu keeliga ja Claire'il on nüüd see, et siis kus sooduskood salajutud kehtib siis Transparent Labile, Teramid toodetele ja siis see Resipo toodetele. Okei. Okay. Nii et siis teate. Ja siis Mediron. Mediron, nagu te teate. Anna vitamiini siis. Ja vitamiini aeg. Ma ei tea, kas need on juurde tund vahepeal, siis kui me siin need välja osteti, välja müüdi. Ja siis see juuksari ikka. Oh my god, ma võtsin Kelani need reisi, need patsid lahti. Issand, on juuksid pusad ja sellega oli ikka. No lust ja leile pidu neid juukse kammida. Kohe näha, et Kristin armastab seda juuksari, sest et me käisime Egiptus juuksuris, kus me lasime... lastele patsid teha ja Kristin unustas selle juuksarja juuksurisse ja ta oli valmis kõndima 15 minutit või isegi rohkem tagasi sinna, et see tagasi ja, saada. Sest, et me õnneks sellel naisel oli mu WhatsApp, sest et ma broneerisin aja läbi WhatsAppi, see kirjus, et haade ja kamme ei maha. Ja vaata, muidu ma oleks, kui oleks mingi suvaline kamme, oleks mingi, et savi mulle kamme kodus nii palju. Ei. Ja see oli veel õnneks üle... eelviimene päev midagi, et siis see põhimõtteliselt viimasel päeval võib käsin järgi sellel kammil, et jumala eest see maha jääks. Kuigi võiks uue tellida keisen ja... Ei. Nii et ühesõnaga Medironis on ka sooduskood salajutud ja siin on igast naifi tooted ja kõike meil väga meeldivad, et naif ja see kamm ja need juukse vitamiid on praegu minu lemmik tooted sealt. Jep. Võt, aga lähme edasi siis. Kirjade juurde. Ma loen ühe kirja ette. Okei, ma saan kommi selle kohta. Jah, söö kommi. Ja see kiri on tegelikult tuttav nendele, kes on käinud mingitel vestlusõhtutel, aga kuna see inimene nii järjepidevalt ootab, et see kiri tuleks ka salajutudesse, siis vabandan kõiges, kes on vestlus õhtul seda juba kuulnud, aga kuulake siis lihtsalt uuesti. Ja selle kirja nimi on Cringe X. Nii, tahan teile rääkida kogemusest, kuidas ma ühe väga cringe ja ikivennaga suhtes olin. Tegu oli siis 23-aastase noormehega. Olin temaga peaaegu aasta suhtes. Suhte alguses sain teada, et tegu on süütu kutiga. Okei, fine. Mõtlesin, et mida aeg edasi, küll see muutub, aga ei.
olime juba mitmeid kuid ikka koos elanud, kui küsisin, et kuule, nagu nii kaua koos olnud, et võiks juba nagu aeg olla. Sain vastuseks, et ma ei tea, ma ei oska, pole kunagi seksinud ja ma ei tea, mida tegema peab või millal ja kuidas. Rääkisin temaga, andsin nõu, aga vastuseks sain ainult, et okei, ma mingi aeg proovin. No, möödus paar kuud, lõpuks olime juba pool aastat koos olnud, ikka ei midagi. Vahepeal nagu proovis, aga välja ei tulnud. Ma veel jumala rahulikult üritasin julgustada, aga asja ei saanud. Panin kõik naiselikud võlud mängu, seksikad pesud ja nii edasi. Sain ainult komplimendi, et väga ilus oled. Ja siis keerati pilk juba muu asja suunas. Küsisin ka, et kas nagu ei teki huvi või tahtmist vahepeal teha midagi, kui ikka pool paljast või isegi paljast naist näed. Aga tema ütles, et ta ei saa aru, et selline asi peaks üldse mingi tunde tekitama. Ja ju siis ta ongi lihtsalt imelik, et tal on midagi viga. Ühesõnaga hakkas tujutsemine pihta. Rääkisin sellest teemast ka nii, et vahepeal lasin ikkagi aega mööda, et kui nägin, et vend oli proovimise mitmeks kuuks ära proovinud, lähenesin teemale rahulikult. Ükskord lõpuks sai ta sellega hakkama, aga see oli siis, kui vend oli juua täis ning mis kõige hullem, ta põhimõtteliselt asjatas mu otsas ja siis ta hakkas lihtsalt nutma ja lausub. Ma tegin seda, ma suutsin seda, ma sain hakkama. Ja siis ma seal tema all olen sellise, okei, näaga. Ütleme nii, et suht selline turn off oli tegelikult, aga sellel momentil ei hakanud seda välja näitama. Ma ei tea, kuidas, ma oleks mingi, mis siin toimub, please don't. Nii, umbes kuu aeg hiljem oli siis teine kord ja no see oli küll see moment, kus tundsin, et tule taevas appi. Meie asjatamine kestis umbes 5 minutit ja siis kutt otsustas poole pealt, et ta ei viitsi rohkem. No jah, selge. Õhtul seletas siis, et ta tilu-lilu otsake on veidik ja tundlik. Ma ütlesin, et noh, vahest äkki võib ikka juhtuda, alustasime ehk liiga vara. Ma ei saa aru, mida see liiga vara tähendab, et nagu... Ma ise mõtlesin ka, aga no ma arvan, et see oli see, et üritas mingi lootust leida vabandust. Okay. Järgmine päev ütles, et ta küsis oma ema, et ta küsis oma emalt, kas tal oleks mingit kreemi, mida otsa peale määrida. Reaalselt otse küsis. Emme, kas sul on kreemi? Emme, mul nuku valutab. Saan aru, et küsiksid äkki mingil sõbralt või midagi, aga no oma emalt. Pidin veel sama õhtuda emale otsaga vaatama. Ning lõpuks toon veel ühe sellise cringe olukorra, mille pidin üle elama. Ükskord sai ta sitaga hakkama ja kui temaga seda arutasin, tegi ta seda dramaatilist seistes põlvili kukkumist ja hakkas põrandal ulguma. Või kui teemat hiljem tahtsin veel arutada, viskas lihtsalt põrandale pikali. Nuttis ja tagus kätega vastu põrandat Ühesõnaga selline omapärane kuju. Ja nii, siis ta on saatnud uuesti, aga enne, kui me esimest korda lugesime seda kirja, siis me olimegi, et no, tundub, et ta on ikkagi nagu äkki gei ja ta pole nagu kapist välja tulnud, sest et noh, see seisad ikkagi nagu sekspesus või alast, sest ta on nagu mingi, no ei tea, ei paku huvi, kuidagi selline. Kindlalt ma arvan, et ta on nagu, okei, ma ei teagi teise inimese orientatsioon, aga olge pausad, kui sa lõpuks seksid naisterahvaga peale poolt aastat või rohkemgi, kui sa oled taga koos olnud. Ja siis hakkad nutma, ütled, ma sain sellega hakkama, siis nagu... Äkki see, jah, et see nagu üldse ei tahtud ja mingi okei. Okay, jah, et nagu tõesti, kurb on lihtsalt see, et kui sa tõesti ei taha naist rautada. Jumala eest, mehi on ju küll ja veel Eestis. Ja. Ilusaid mehi, seksikaid mehi. Ilusaid tõesti. Homo mehi. Nii et, no tõesti. Et, aga noh, eks inimestele meeldib ennast piinata. Aga siis see kiri tuli meile ja, 8. veebruar ja siis ta aprillis on uue kirja saatnud, nii et ära muretse kallis, me ei ole siin tunnustanud, aga see kiri jätkub. Ühesõnaga, kui selle noormehega koos elasin, siis käisime vahel ka koos pesemas. Ükskord aga panin tähele, et pesemas käies ei ole ta kunagi oma noksi pealt seda eesnahka liigutanud ja seal eesnaha, sealt eesnaha alt puhtaks pesnud. Loputas ainult pealt poolt selle voolava veega, mis mööda keha alla tuli. Küsisin siis, et miks sa eesnaha alt ei pese ning tema vastus oli, ma ei teadnud, et seda tegema peab, mu ema ei ole mind kunagi õpetanud. Ütles veel, et tal on väga valus, kui seda eesnahka üritab sealt maha liigutada, see eesnahki liikum peaga üldse. Kuna mainisin eelmiseks kirjas, et voodielu oli meil nagu olematu ja kui katsetasime siis ka kuskile jõudnud, siis võibolla kõik see eesnaha alla kogunenud jama. Ning see, et eesnahki liikunud mängis ka oma osa, et me seda asja toimima ei saanud. Tal oligi valus, mitte ta ei tahtnud võtta. Võibolla ta ei oldki oma, võibolla tal oli jah, lihtsalt valus. Valus jah, jah. Tead, kui ma kunagi väga noor olin, siis ma käisin ühe tüübiga ja ma mäletan, et tema käis ka... mingi eesnaha operatsioonil, sest et see käinud sealt üle. Ma muidugi ei, noh, ei puutunud sellega kokku, me olime 14, mul ei olnud mingit pistmist peenisega, aga lihtsalt ma mäletan, et rääkis, et ta käis. Ma julgutan nime öelda, muidu pärast on jälle mingi draama. Oh my god, ma räägin teile ka, see on
kohe tuleme kirja juurde tagasi, aga ma olen vaata siin podcastis paar korda maininud, et mul oli kunagi eks, kes mind pettis on ju. Aga ta kirjutas mulle, kui me Sansibari läksime, ta oli väga pettunud minus, et ma räägin kõigile, et ta on mind pettnud ja ta ütles, et ta on 90% kindel, et ta ei pettnud mind. Nii et, aga see 10% jääb igaviseks õhku. Aga tead, ma pikka viha ei pea. Kui inimene on 90% kindel, siis ka mina olen 90% kindel, et ta ei petnud mind. Okay. Nii et sõjakirves on maetud, kõik on hästi. Tavai. Tavai. Aga lähme nüüd selle peenise juurde tagasi. Et... Aga ma mõtlesin korra veel selle kirja juurde minne, see vaadata kirjutas. Tegelikult ma olin selle kirja juba ette lugenud vestusõhtutele. No. Ma mõtlesin, ma teeks üleskutse ka, et näiteks kui sa oled tulemas vestusõhtule ja sa tahad, et ma näiteks loeks sinu kirja just vestusõhtul, siis sa võid panna, et, et ma tulen näiteks sinna Türile, loe Türil palun. Et siis on ka nagu hea vaata, võibolla saaks nagu äge. Ja. Aga mõned kirjad on see, et me loeme vestusõhtutel ja siis no, et... kuidagi läheb nii, et ei pea 50 korda üle saatma, aga no, tegelikult see oli hea kirju. See oli väga hea kirju, ma nautisin väga seda kirjaga meie vestlusõhtutel, aga kui me vestlusõhtul seda lugesime, siis ma tegelikult pidin tunnistama, et vaata mul ei ole ju poega, ja ma ei oskaks ka oma poja lõpetada, et hakka mingi ees nahka sikutama. Või nagu, see tundub mulle kuidagi, et ma nagu molestiks oma väikest beebit hakkan tal mingi nukut näppima või nagu ma saan aru, et ma pean nagu obviously sa ikkagi last puhastada niimoodi, aga ma ei tuleks üks asja peale, et ma no, peaks ees nahka sul on nagu liigutama. Poeg, et siis võibolla sa ei tulegi, et sa ei ole mõelnud sellise asja peale. Aga kas keegi ütleb poeg... haiglas siis huvitav? Ma arvan küll, no ma ei tea, mul on ka tütar, et ma arvan, et ikka õpetatakse, et näiteks kas või see, et kui sa ju puhastad tüdrukut, siis nad ütlevad sulle, et vaata, et sa mingi kakad nii-öelda tussus ei püüa niimoodi. No seda mul ei öeldud haiglas, aga seda ma tean ise, sest no, mul seda... on endal ka tussu no, ja ma ei taha no, no ma mõtlen, see on loogiline, aga lihtsalt ongi see, et samas kui sul on nagu lapsel on isa, nagu sul on poeg isa, siis ma arvan, et isa ütleb sulle seda. Kule, arvestades nii kirju, mis meil on ja miks tondid enamus mehed on, siis pooled pool koduski sellel ajal, kui naised need mähkmeid vahetavad. No, seda küll, ei anna mingi tead ees naha nõu, aga no. No jah, seda küll. Eks ma arvan, et noh, nüüd, kes ei teadnud, kellel on poeg. Ja, nüüd te teate. Et targem enamus võibolla arvata, et me ka me teadsime seda. No võtta, ma poleks teadnud. Mina vist isegi teadsin ka seda, et see... No, no, ma mõtlen lihtsalt seda, et kui sa sealt ikka alt ei puhasta, et kas selle peaks mingi põletik või tekema, et siis ma saaksin küll aru, kui mingi... põletik lõpuks tekime. Keegi mädaneb kuskilt, siis pöörduks arsti juurde. No täpselt. Nii, lähme siis järgmise kirja juurde. No, hit it for mees annab tagasi seda. Tere tüdrukud. Pole ammu midagi kuulates nii palju naernud. Mu kallis abikaasa ikka küsib, et mida ma kuulan, et nõnda naerda puksun. Ta polevat mind sellisen ammu näinud. Jõudsin teie salajuttudeni läbi lege viimase podcasti. Respekt, Legrant ja tema lugu. Ma ei tea, milline siis. Äkki see, kus sina käsid äkki või? Äkki see, kus ta üks ünd räägib. Äkki ta lihtsalt mõtleb tema üldiselt. 6. aprill. Nagu tema lugu üldiselt. Ah, võibolla, okei. History. Okay. History. Vanglastoori. Kui kõneli, miks sa vähemalt seda kohe mainin? Legacy. Legacy. Jail Legacy. Ei teadnud teist enne palju. Nimesi olin kuulnud. Väga tore on, aga vahelduseks kuulata särtsakatele... Sätsakate ausate siiraste ja vahetute naiste vaadet. Te humoorikas ja mahlakas kõnepruuk ning suhtumine ka tõsistele teemadele on eluterve. Mega hea vaheldus hallis argipäevas. Mulle väga meeldib Kristina veidi haavatav enese iroonia ja Marianne teravus ning õnnelik ole. Marianne. Nime on Marianne. Marianne, aga ta võibolla mõtlesin nagu Marianne. Nagu... Ah, ta ei oska käänata lihtsalt. Marianni tegelikult käänatakse. Okay. Aga no offense, ja. Väga ilus. Ja veel Marianne hääl. See on unikaalne, sensuaalne, väga seksikas. Urre. Kokkuvõtteks lahe, mida te teete, jätkake. Andsin teile ka oma hääle parima podcasti valimistel. Lisaks tekis ka mõte oma ettevõtte ja toodatega teid sponsida, aga sellest juba tulevikus, kui mõte settib. Kuulan teiega kõik episoodid ära. Oma saladusi saatma ei hakka, sest et selleks on vist mõni teine podcast. Ei ole, see on literalise podcast. Aga ta pani lõppu mees 48, veerand sajandit õnnelikus abielus, 3 lapse isa ettevõtja. No mina ootan küll mees 48 salajutte, sest et see on täpselt see õige podcast, kui meid saata. Sest et siis me saamegi naiste jutude lisaks ka meeste jutte ja see on nagu äge. Aga rääkides siis ta andis hääle meile. Jaa, antke teie ka, kui te naudite salajutte, siis kroonika meelelahutus auhinnad. Esimest korda elus on seal siis podcastide kategooria. Ja meie saime ka siis nominated. Nii tore oleks võita. Aga me rääksime, et kui me ei võida, siis me ei tee enam podcasti. Never. Mitte ühte piiksu ka teha. Solvame maailma lõppu. Ma ütlen ausalt ära. Arvestades, et me oleme Spotify's olnud number 1 literali sellest ajast peale, kui meie podcast välja tuli.
No paar päeva on seal mingid väiksed kõikumised. Oli korra, ma ranna väljaanne oli esimene, sest et Liis Emsalu käis podcasti, yeah. Siis kuidagi läks ette. Et nagu sorry, et me ei ole Liis, aga okei, võib-olla elad üle. Ja ma ütlen kohe ära, kui me ei võida, me lähme üritusele kohale, on ju. Mm-hmm. Siis ma karjun üle kogu selle saali, it's rigged, ja siis jooksen nuttes minema ja siis te ei kuule enam must kunagi. Ei, sest... Välja artud need korrad, kui te kuulete. Sest et no, peale seda meil on nii palju vestustud veel plaanis, nii et siis need canceldame kõik ära, mitte kuskil ei tule, sest nutame kodus. Ja tegelikult ma siis mõtlen, et sina said ka veel aasta suunamudi ja nominatsiooni, mingi hääletage kindlasti mulle poolt. Ja mina sain ka aasta meelelahutaja nominatsiooni. Ja hääletage ka tema poolt. et, ja minu arust nagu, minu jaoks on see, et minu kategoorias on veel mingi see Vaakin, Kristjan Jõekalda, suured nimed. Et ma nagu ei panusta, et ma võidan meelelahutaja. Et ma tunnen, et noh, seal on kindlasti inimesi, kelle on nagu rohkem fänne. Või noh, mitte fänne, ma ei tahaks olla fänne, vaid toetajad. Ja see on okei, kui ma ei võida meile lauta, et aga kui me podcasti, vaata podcast on kuidagi need, et me peame võitma podcasti, siis ma olen õnnetu. Mul on selle suunamudjaga ka sama asi, et ma tean, et eks mulle meeldib selle Instagramis nalja teha küll, on, aga ka seal suunamudja kategoorias on tegelikult väga palju, väga kõvasid. Kõvemaid. Kõvu. Kõvu suunamudjaid. Ise ka hulu käena, et see. Jah, et siis ma ennast nagu põlema ei pane, kui ma seda ei saa, kuigi ma tahaksin obviously, aga no tead, aga podcast, halloo, halloo. See peab olema. See peab olema. Ma tahan seda kuradi munasi. Jaa, ja siis me paneme selle siia laua peal, selle vaasi asemel täpselt sama kujuga. Issa, ma saad seda, ma tunnetan seda auhinda juba meie käes. Appikeine, palun hääletage. Palun hääletage, tõsiselt ka nagu. Sobise, pangem meile lautaks jõekaldas, on okei, aga podcast ikka meile. No podcast. Siis me saaksime seda koos minna vastu võtma, see oleks nii äge. Oh my god. Siis meil on mingi, meil ei ole kõne valmis seadud. Ma tahan tänada Jeerumit. Siis mina tissi vahelt tõmmama, sest kirja vahe. Ma tahaks tänada Jeerumit ja kõik, kes meie poolt hääled. Ei tegelikult oleks äge. Ja et kui te leiate selle aja, siis ja oleks... Ja kui ei leia raisk meie siin... Praat, meile lahutame teid nii, et paha hakkab. Nii, lähme tõsi. Mulle meeldib see, et proovime heaga, halvaga, heaga. Heaga, halvaga. Aga siis, kui te ikkagi leiate aega, love you. Aga kui ei loosime leia, siis ära kuula. Välja. Pärast keegi tulebki kukat nõudma. No saab, kui me võidame. Nii, loeme siis kirja hulludeksid. Got cup of tea. Jah. Alustame algusest. Umbes 5 aastat tagasi tutvusin oma lapse isaga. Enne seda oli tal kooselu, milles sündis 2 last. Meie suhe arenes üsna kiiresti ja üsna peaaegu olisime kokku. Lastega saime hästi läbi ja algul tegime ka erinevaid asju lastega koos, kuid järsku kõik muutus. Laste ema ei lubanud lapsi enam meile. Öösel laste ema tihti helistas, et lapsed haiged ja tema ei saanud haiguslehte nendega võtta ja mees peab kohe sinna sõitma. Ja lastega koos seal eksi juures olema. Reaalselt me olime ühes Eesti otsas ja lapsed teises. Ja imekombel, kui mees oli sinna jõudnud, polnud lastel haigust enam kuskil. Palju oli ka messengeris kirjutamist ja helistamist, sest oli vaja ka ju igale tähtsale küsimusele sekundiga vastust või mõne naise saadetud pildile lastest reageerimist. Viimasel hetkel paljud meie reiside tegemised jäid ka ära, kuna laste emale tuli viimane hetk meelde, et just järgmisel päeval on tal mõnes teises linnas koolitus ja lapsehoidja hüppas alt ära. Ma sisendasin endale kogu aeg, et eks ta lõpuks väsib ja laseb rahus elada. Jäin ka ise lapseootele, kuid meie kooselu siiski püsima ei jäänud. Selles loos on ka väga palju teisi põhjuseid ja saladusi, aga suurt osa mängis ka see eks. Saame lapse isaga küll hästi läbi, kuid tema eks kummitab ikka. Kuna nüüd eks teeb kõik, et mehel poleks aega tulla ja meie ühise lapsega aega veeta. Kui see ühine aega on, siis lõpuks ma ikka vihastan, kuna pool sellest ajab see eks mingit jama. Minu ja lapse isa suhtajal ei tohtinud eksi kuuldes minu nime mainida, läks mega närvi kohe. Siis nüüd, kui meil on ühine laps mehega, läheb ta lausa hüsteeriasse. No jah, tead, mulle kirjutas keegi Instagrami ka, et tema, ma arvan, et see oli tema õde, ma panen pärast kuhupi, et tema õe mehel on ka siis hull eks. Ja ta, ma isegi tean seda, eks? Ta on nagu Instagramis, ta on mingi super famous, aga mina olin temast igatahes kuulnud. Ja naljakas ongi see, et selle naise puhul, see, kui sa vaatad Instagrami, siis ta tundub nagu siuke, oh my god, hästi malbe, hästi nunnu, aga tegelikult on täpselt samasugune uss, et mingi kohe tuled ja teed ja mingi võtad ja... See on ikka... Eks nende hullud eks, aga mina ütlen, et ikkagi nagu igal lool on 2 poolt, on ju, et miks see eks hull on, vaata. Ja, kuidas sa hulluks ajasid? Ja, et nagu, sest ma arvan, et Siimu mingid sõbrad arvad, et mina on hull eks, on ju.
No okay. Just nad teavad poolt lugu. Jah, aina. Võibolla arvavad, võibolla arva ka, ma ei tea, mis nad arvavad minust. Et eks ma olen ka vahepeal panen, no mitte saikarit, aga ikkagi olen nagu mingi konkreetne mingites asjades on ju. Võibolla teised siis arvavad, et see on nagu saikari paremine. Aga kokku, et see on ikkagi see, et üks asi, mis minule nagu üldse ei meeldi, on see lastega manipuleerimine. Et isegi kui ma oleks siimu peale kuri mingit asjade peale, siis ma ju hakkaks oma last sellega nagu karistama. Just nägin ka, et Sten-Erik Jantson tegi Facebookis postituse, et ta see abikaasa lubab tal põhimõtteliselt lapsega siis kohtuda ainult tema maja ees, nii et tal on väike laps, mingi aasta kahene, võib käruga põhimõtteliselt tema maja ümber ringe teha, et see on kõik vaata. No jah, vaata, mina nägin aga... ka seda postitust, aga mul tekib ka kohe küsimus, et see tundub natuke ekstreemne. Aga vaata, see oligi see, et nii palju kui ma meediast lugesin, oli see, et vaata... Ma ei tea, kes ongi tegelikult, ma lihtsalt nägin seda osetust. Sten on, kas sa korda põllasummerite niimoodi, siis tal on see Mannala Roosa ja, no, okay, ja see okay. Nende omanik. Ja siis ta oli abielus ja siis ta pettis oma abikaasat ja sai teise oma armukasega lapse mingi paari kuuse vahega selle abikaasa lapsega. Minust on täpselt midagi sellist, on ju. Ja ta on kuri, ovisse ma oleks ka kuri, kui mu abikaasat, eks niimoodi, et ta saab teise naisega lapse. Samal ajal. Põhimõtteliselt samal ajal. Ma oleks püha viha, noh, ja siis see arm, nii palju, noh, selles mõttes, et ma tean, et manalasu töötajad, nii palju, kui need töötajad mulle rääks, et siis see armuke käis seal päris uhkelt raseda kõhuga, kui äkta suuta söömas joomase brunadega niimoodi, vähemalt sellise, mis mulle räägiti, võibolla see ärge kohtusse kaevaka on. Ma oleks ka kurat vihane vaata, aga noh, nagu tahaks ka öelda, et tule see naama last, aga samas see on ju lapsele liiga tegemine. No... Öeldakse ju, et need, kes hakkavad lastega manipuleerima, siis neil ei ole lihtsalt enam mitte millegi muuga nagu võidelda, sest vaata, kui sa oled kellegagi koos, siis sa saad ju, sa saad solvuda, sa saad jonnida, sa saad mitte suhelda, sa saad karjuda, aga kui sa ei ela enam füüsiliselt kellegagi koos, siis noh, mida sa kisad seal üksinda on ju, et ainuke asi, mis teist inimest lõpuks huvitab, kui lahku on mindud, see naine enam teoreetiliselt nii väga ei huvita, on ju, karju kui tahad või ole närvis. Aga lapsed huvitavad ikka. Ja siis see ongi sul siuke hea asi, millega nagu saab manipuleerida. Aga ma olen aru saanud, et osatel naistele see läheb nagu mingi hetk üle, kui nad ise näiteks vaata leiavad uue kaaslased, siis on võibolla nagu imelik hullu panna. Ja. Mees vaatab, et miks sa selle eksiga taidled. Ja. Et siis rahvane paha. Aga eks selles mõttes, et eks see kogus olukord, ma lugesin ka Steni positiivist, ma mõtlesin, no kahju vaata, et paljudel on selline olukord... Nagu nad väidavad oma Instagramis, et isa ei taha üldse oma lapsest midagi näha ja midagi kuulmist ega kokku saada, mis iganes, et siis ongi nagu see, et pigem siis hinnata seda isa, kes tahab, see on loogiline, et sa pead oma last tahtma, aga paljud isad lihtsalt ongi mingi, tavai, suhe läbi, tegele ise vaata. Ja. Nii et jah. Elu on raske, elu on edu, raske. Ja mina loodan ka, et kui ma kunagi mingi peika leian, ma ideaalis loodan, et kui tal on laps, siis ma ei ole nõus kui niimoodi, et ma ei isegi, kui ma olen super armund ja tal on mingi hulleks, ma mingi ei, ma ei tegele sellega. Ja aga sa ei tea ju kohe, et on hulleks. Keegi ei alusta ju suhtlus sellega, et oma ka teab, mul on hulleks. Sellest hullust eksis sa saad alles siis teada, kui teie suhe on piisavalt tõsine, et kui me räägime siin, et laps on mängus, et see laps hakkaks näiteks sinuga kohtuma midagi, alles siis saaksid sa teada, kui hull ta on. No ikkagi selles... Siis jätaksid mehe maha või? No kui ta ikka väga hullu paneb, siis nagu ma ei suudaks vist. Sest et ma ei suudaks. Sellepärast, et noh, ma ikkagi nagu ma mõtlen see, et kui ma olen siin näiteks suhenud mingi meesterahvaga, kellel on laps, ma kohe küsin ka, et kuidas sul on nagu lapse emaga läbi saamine niimoodi. Ja noh, see mõttes praegu nagu kõik on olnud nagu sellised, et mingi üli hea, aga samas see võib muutuda see, et kui mina pilti tulen. Ja. Et selles võttes okei, noh, never know. Mulle tegelikult hiljaaegu üks tuttav tüdruk rääkis ka, et tema mehel on ka teise naisega laps ja ta ütles ka, et nende suhe rippus konkreetselt juuksekarva otsas, et ta ütles, et nad olid väga lähedal lahkuminekule ja mitte sellepärast, et neil endal oleks midagi perses olnud, vaid lihtsalt see nagu koormas nii ära, et nagu aga see koormabki. Ja et see on nii tüütu, et sa pead nagu mingi teise paari, sest nemad on ju ka kunagi koos, et sa vaatad mingi teise inimese mingi suhte probleeme pealt, aga nad ei ole isegi suhtes ja see on sinu mees. Ja siis sa oledki nagu, siis tule endale see mingi ärevus kogu aeg, mingi rõvetunne sees, et okei, kuidas ma nüüd edasi lähen või et nad nüüd umbes röökisid telefonis üksteise peale, karjusid oli nagu full tüli ja see mingi, kaissu ja musi või? What the fuck? Ja tõesõnaga. Aasta lapsehoidja, not.
Okei. Okay. Hei, esmalt tahan öelda, et aitäh teile, et teete seda, mida teete. Olete väga lahedad naised emad. Paneme mehega just teie podcasti autos alati peale ja naerame kõhtkäväras. Aga jutu juurde. Koolisin koos elukaasasega 2019 aastal tagasi Eestisse. Mõtlesin kohe ei viitsiks nagu midagi teha, et läheks hoopis lapsehoidaks. Sain tuttavaks perega, kellega meil oli väga hea klapp. Lausa nii hea, et käisime paaridena väljas söömas ja aktiivseid tegevusi tegemas. Mul on kohe esimene küsimus. Kes siis last hoidis, kui sa olid lapsehoid? Hea küsimus. Okay. Tõesti, naad parim lapsehoid. Jätsime kes te läksite jooma paaridena, kus siis lapsehoid? Okei, okay, vaatele. 2019 aasta lõpus läksid meil elukaasasega teed lahku ning kolisin ära. Pika peale hakkas pere oma pidevalt tööl olema ja mina olin siis laste ja pere isaga kodus. Aga ma ei saa aru, miks tema seal oli, kui isaga kodus oli. Ma ei tea, mul oli vahepeal ka, kui ma ei lapsehoidel, et ema oli nagu, no, et see isa mingi tegi nii-öelda tööd, tahtis, et keegi nii-öelda siis lapsega, tegi kodustööd lihtsalt. Okay. Aga siis sa ei saa, no tahtis nagu keskenduda nagu tööle, et see oleks keegi, kes ikkagi, ma ei tea, lapsele süüedeks nagu tegeleks, vaata, võibolla sellepärast. Meil oli siis temaga nii hea klapp, jutustasime pikki vestlasi, veetsime väga palju aega koos. Kui ühel hetkel ei suutnud, me enam ilma teine teiseta ollagi. Lihtsalt mainin, et laste juuresolekul ei toimu mitte midagi, nagu see oleks parem. Nädala vahetus oli siis pereisa, et sõidab tööasjus ära, kui tegelikult veetsime koos hoopis aega. Voodis on kõik vau, lausa uskumatu. Tänaseks oleme olnud koos 3 aastat ning kõik on nii nagu alguses. Mõnus vibra kõhus, kui koos oleme. Kui me nüüd töötame samas majas, aga erinevatel korrustel, siis tihti juhtub, et väike kähkukas autos tehtud saab. Olete esimesed, kes sellest salajutus kuuleb. Ehk siis see mees on ikkagi oma naisega koos ja nüüd sa ei ole enam nende lapse hoida, vaid te töötate samas majas ja siis käite autos. Ei, nad on koos nüüd, ma saan aru. Tema on selle mehega või ta on ikka oma naisega koos. No jah, et ta ütleski, et vaata, et umbes sõidab tööasjus ära ja siis nad saad nädalavahetuseti kokku, siis nüüd nad töötavad ühes majas ja siis käivad autos kähkukat tegemas. Miks nad autos käkukad käivad tegemas siis, kui nad suhtes on? Äkki on kirg nii suur. Mina sain sellest kirjast. Aga ei, olete esimesed, kes sellest salajutust kuuleb. Ehk siis... No jah, kui nad oleksid koos, siis kõik teaksid. Kõik teaksid, jah. 3 aastat. Damn, sellepärast saabki võtta nende lapsehoidaks mingi old. Kui sa võib kasume ära röövida. Nelid olukordi on ka juhtunud, et sa võib nagu memme võtma vaata. Kuigi minul on kõik lapsehoidad, kes kelani toijad on ilusad blondid tüdrukud olnud. No tead, ma saan aru, et... Ei, ma ei saa tegelikult midagi aru. Ma saaksin siis aru, kui et okei, et sa armud ära, okei, ta armud teine teisesse ja noh, sa ei saa tõelist armastust tagasi hoida. Mm-hmm. Et noh, et siis sa, aga loogik oleks, et kui kõik on nii hästi ja kõik on nii super, miks ta selle naisega lahku ei lähe siis? Kui selles mina olin kunagi lapsehoid ja ka aastaid ja ma olin ka ühe vanalinnas ühe suht rikka pere lapsehoid ja nad olid välismaalased. Ema ei saa mõlemad olid välismaalased ja siis nad olid noored ka ütlema, et mina olin 17-18, kui ma nüüd läksin neile lapsehoidaks ja nad ise olid mingi 24-25. No selle hetkel nad tundsid minu jaoks nagu mingi full grown up ja tegelikult 24-25 on full lapsed tegelikult ka veel. 24-25 ja siis nende laps oli mingi aasta 8-kuune. Ja see ema oli Vene juurtega, Valgevenest. Isa oli siis, ma ei hakka päriselt täpselt, et keegi tunneb ära, et oli teist palju sõpruga. Ema oli ühesõnaga, või teab isa oli siis nii-öelda teiste juurtega. Sinna Ameerika ja Inglisma poole, sinna poole ühesõnaga. Ameerika ja Inglisma poole. Ühesõnaga, ta rääkis ingliskeeles. Ja siis isa oli nüüd hästi, no ta oli nagu nii kena mees. Ja ta oli selline nagu nüüdke veits kuldne retriiveri energiaga nüüd hästi sõbralik heast tuju saate tuli nüüdke cute ja see naine oli nüüdke kurilike vene naine. Ta nagu see mees sai minu ees ka vaata, no võibolla ma olingi nende jaoks nagu te help ja ta ei pannud mind tähele või see naine ei pannud mind tähele, see mees olis sõbralik vaata minuga. Et aga see naine alati mõlises oma mehega, et see mees saati nagu mingi aadega cute ja see naine olis kogu aeg sõimas seda mul nii kahju ja siis ma olin kaadu üks minu pekka. Aga noh, ma ei tee sellist asju, et ühesõnaga ma vaatsin küll, et päris kena vaata. Et ma tean küll, kuidas võib see ära armumine juhtuda. Eriti, kui sa oled kogu aeg seal. Kui sa oled kogu aeg seal ja siis teedeks tema ei ole ja siis teha mingi hakkati juttu rääkima. Niimoodi. Aga noh, mina käisin pigem ikkagi, et ma käisin seda last mingi jalutamas või siis kui need mõlemaid polnud vaata. Et aga noh, ma ikkagi ei ütle, et noh, isegi mul oli crush selle pere isa vastu natuke, no, siis... sa pead ise nagu natuke nagu sammu eemal astuma. Ma tahan jah ka öelda, et ma ei taha nagu charge'ida, aga ma natuke charge'in, et nagu
Ma tšatsin seda meest ka. Kuidas sa 3 aastat oma naist niimoodi üle lased, et tee oma valik siis. Ja naisele ma ütleks ka, et natuke eneseväärikust. Natuke ene, lihtsalt ja. Nii palju, et kui ta valib sind või ta ei vali sind. Jah. Me saaksid tööd tegema, las kasvatama, mitte litsi. Litsi lööma. Raiskõnda, nii tegelikult me ei taha tšatsida, aga lihtsalt ongi nagu see, et... Saaks aru, et ühe korra 3 aastat on nagu... See on ikka, no kuidas... Ja siis te ju leiti sõbrannad. See on ka ju vaata, et ütlesid, et saate naisega sõbrannad, eks? How could you do that? Ei charge'i, aga... Ei charge'i, aga no natuke... Ma olen pettunud sinus natuke praegu. Natuke tuli charge'i välja küll, jah. No sorry, et elan. Mina, vaata, see on lapsehoidja koodeks. Mina kui lapsehoidja võin öelda. Okei, no ühesõnaga, no juhtub, aga nõme. Nii, keegi kirjutab... Please lugege podcastis, mitte vestlusõhtul. Kirja pealkiri on teise naise rautaja või gei. Hei, hei, kirjutan teile oma sõbranna loo. Sõbranna on 19 ja tema mees on 25. Koos on nad olnud cirka 7 kuud. Tüdruk on süütu, kutt on eelnevalt koos olnud mitmete neidudega. Selle 7 koos oldud kuu jooksul ei soovi kutt neiuga füüsilist kontakti, mis oleks seksuaalne. Ei taha keboomist, blowjobi ja nii edasi, kuigi neiu seda soovib. Kutt oli neil külas olnud ja kui neiu jäi diivanile kogemata magama, läks kutt lihtsalt minema, ilma, et oleks teda voodisse viinud või suudelnud. Hiilis nagu varas välja ja jätsis ukse ka veel lukust lahti. Kõlab kahtlaselt, et täis mees ei taha selle aja jooksul kordagi pauku lahti saada ja ise ei proovi lähedust otsida. Omast kogemusest ja teie juttude põhjal tean, et ükski normaalne mees sulgudes, kes ei ole kristlane, ei suudaks nii kaua nais saamata olla, eriti kui nad koos on. Sõbranna igapäevaselt kurdab mehe üle, kuid soovitades maha jätte leiab endiselt asju, miks seda mitte teha, sest et ta on ju mudu nunnu. Tal on lahe hobi ja mul pole ühtegi tõendit, et ta mind petab. Samuti ei soovi see mees, et neiu spa teenindust õppima läheks ennast hariks, sest muidu näpid võõraid mehi ja see ei meeldi. Kui sõbranna on üritanud kutiga rääkida, et tunneb ennast kõrvale jäätuna, siis kutt lihtsalt ütleb ei ole ja naine kujutab endale ette. Vahest tekib tunne, et neiu jaoks ainuke red flag oleks see, kui meeste läbi peksaks või reaalselt teise naisega vahele jääks, sest kõik muud red flagid roosadest prillidest läbi ei paista. Noor ja kena neiu tunneb ennast mehe jaoks juba liiga koledana ja kes teab, kuhu see viia võib, kuid maha jätta siiski ei taha. Isegi kui teised kõrvalt korduvalt mainivad, et selline käitumine mehe poolt ei ole okei. Mida teie sellises olukorras ette võtaksite, mida arvate mehe käitumisest ja kuidas sõbrannat veenda? No sa võid ennast näos siniseks veenda, kui tema ei taha selt ära jõulla, ta ei tule ka. Ta on ju nunnu. Tal on huvitav hobi. Mulle meeldib see... Ta on teada, mis ta huvitav hobi on, mingi tigude ralli korraldaja või mingi nii huvitav. Käib padelit mängimas, see on huvitav. Nii huvitav. Aga mulle meeldib see, et ta taha, et spa teenindust õppima läheks, et siis muidu näpib võõreid mehi. Okei, võõreid mehi näppid ei tohi, aga isa ka ei näpi. Ja oma meest ka näppida ei tohi. No täpselt. Kedagi või näppida. Sest käeb üksi siis tooma ette. Aga ennast selles suhtes... Ennast äkki võib näppida. Et seda ma nagu ei... Ennast... No siit ongi, et sa võid ju ükskõik mida teha, aga kui inimene ei taha seda suhtest välja tulla... See on samamoodi, kui su sõbranna saab peksa, kui ta ei taha seda suhtest välja tulla, ta ei tule seda. No sa võid ta seda juuksepid ära tirida, aga küll ta tagasi roomab sinna. Et ta peab ikkagi ise seal otsuse tegema ja juudale siis sobib see... No, tegelikult ju siis sobib see seksivaba elu, kui ta ei tule sealt ära. Jah, see tänam, et on süütu ka nii, et... Ta ei tea, mis ta... Mis ja tead, vaata, siuksest meest lõpuks ta läheb nagu nii lahku. Ja mõtle, kui tore oleks, kui ta saakski selle suhte niimoodi koomale saadetud, et ta kunagi ei seksid, aga saabki järgmise normaalse mehega seksid esimest korda. Ei pea raiskama seda mingi huvitava hobiga vabandust. No ka on ju. Ja on gei vaata ka. Ma ei mõtle seda halvaga. Ma mõtlen seda heaga. Nagu ma võtan tagasi ärge kenseldage mind. Okei, ma olen nii extra special. See nagu ei selles mõttes, et teha sinna, aga lihtsalt liigu edasi, et ei olegi midagi öelda, et no sucks to be your friend, aga ise ta tahab see suhtes olla. Ja jah, aga sõbrannana, jah, sa peadki selle lihtsalt ära taluma, kuigi omega ma nägin TikTokis tegelikult väga huvitavad videot just selle kohta, kus üks naine rääkis sellest, et kui see sõbranna on suhtes sita mehega, kes on, ütleme, siuke, no näiteks ütleb halvasti või käitub halvasti, siis tihti peale need naised, kes ise selle mehega koos on, ei saa aru, kui palju tegelikult selline suhe mõjutab tegelikult nende sõprusringkonda ka. No näiteks selles mõttes, et
kui mina olen harjunud, et mu mees teeb mulle kogu aeg näiteks alavääristavaid kommentaare ja siis me tuleme sulle külla ja ta teeb sulle samasuguseid, sina ei ole sellega harjunud, sina tunned nagu, et what the fuck, aga mina ei näe seda. Ma mingi, mis asja, ta tegi nalja, vaata, et siis see tekitab pingeid juba sõbrannade vahel, siis tekib see, et teed ei hakata kutsuma kuskile, on ju. Et naised ei suuda nagu aru saada, et su sit mees teeb seda ja mul oli endal ju täpselt samamoodi, kui ma selle Kirdiga koos olin. Yeah. Arvad, et keegi mu sõbrannades tahtis ta kuradi Mr. Domestose kiilakat peanuppu vahtida? Ei, ta on oksele kõik. Ja ma olin ikka mingi minu musu. No täpselt, no igaüks teeb, juhtub vahepeal. Meil on need sellised perioodid. Elu õpetab. Jah. Hei, hei! Neljanda hooaja esimeses episoodis arutasite, et kus kohate mehi ja pole ju võimalik, et õige mees ukse taha jalutab. Mina just nii oma mehe leidsingi. Jagan, no veab surb. Mulle ei jaluta keegi need ukse taha. Oi, uks lahti. Jagan teiega seda lugu, et naised, kes meeste suhtes täielikult alla on andnud, leiaksidki kübeke lootust ja annaksid elul uue võimaluse. Ma pole lugendki seda kirja, nii ma kuulan põnevusega. Olin 20. keskel ja olin juba täiesti lootust kaotamas, et võiksin kunagi kohata mõnda normaalset meest, kellega päriselt ühine elu rajada. Eks neid toksilisi suhteid oli selleks hetkeks juba oma jagu kogetud. Mõtlesin siis, et mis seal ikka, ega ma mingit meest küll ootama jää. Et oma unistust elu luua. Minu suur unistus on alati olnud oma maja, ilusa suure aia ja kasvuhoonega. Mõeldud tehtud. Ostsin endal maja, mis küll renoveerimist vajas, aga elada sai küll sees. Hakkasin siis seal toimetama, panin küll tähele, et aegajalt naabri ATV-d mööda sõidavad ja kael pikalt vaatama jääb. Mina viisakalt muudku lehvitasin. Ühel päeval istusin see brannaga verandal, kui naaber krundi omanik koputas uksele, tuli lihtsalt tutvustama, et kuna oli tähele pandud, et ma üksi muudku rassin, et noh, kui abi vaja millegega või nulkelt tema poole pöörduda. Seejärel hakkaski ta mu juurest läbi käima, kui nägi, et õues mõnda raskemat tööd teine pakkus abi. Mina olin selle eest väga tänulik ja muudku hakkasin talle tänutajaks süüa tegema. Üsna kiiresti sai sellest õhtused veinid pokaalid lõkke ääres ja päris kohtingud. Meil oli plaan kõrval krundile täiesti uus maja heitada, aga noh, nüüd me renoveerime minu maja. Tänaseks on meil üks laps, teine tulekul ning abielu sõlmimine juba järgmisel kuul. Meie lugu on ehtne näide, kuidas vahepeal võib küll mees lihtsalt ukse taha jalutada. Tihti peale juhtuvad elus asjad just siis, kui me neid oska ette kujutada ja sel viisil, mida ei oska oodata. Jõudu teile, teete ägedat asja. See nüüd kiri oli märts, siis, eks siis nüüd nad on abielus. Palju õnne meie palju poolt. Nii tore. Miks minu ukse taha keegi? Sa pead hakkama ostma maja ja hakkama renoveerima. Me aasta lõpus hakkame ostama paaris maja, siis äkki tuleb sinu ukse taha. No tegelikult me ei tea, kus me leiame paaris maja. Võib-olla me peame leppima ühel tänaval asuvate majadega. No või nukku mingi naabermajad või noh, tead mingi 60 meetrit on ka fine. Maks 60 meetrit. Jah. Laagris. Laagris. Noh, maaklerid hakkake tööle aasta lõpuks. Aasta lõpuks on meil vaja kahte maja laagris. Vähemalt kas üktise kõrval või siis maks 60 meetrit. Jah. Niimoodi, et ma saan põhimõtteliselt sussides maailu juurde minna. Aga jah, ei no väga tore, et niimoodi mees ukse taha kobistas ise, et jah, ma ei ole enne kuulnud. Ma ei ole ka sellist, ma selles mõttes, et see tundub jälle selline asi nagu mingi, et sa rõõtsed vaatse mingi filmi ja praegu lihtsalt kirjutad, et mul paha tuju oleks vaata. Et mingi ane vaata, kus mul tuli vaata. Ma kunagi üritasin täis peaga oma naabri juurde sisse murda, aga... Sellest ei tulnud mingi armast. Ei tulnud, jah. Kuigi ta on vallaline mees, aga... Ma olen näinud. Ta miski pärast tal ei olnud huvi. Aga nüüd on kõik fine. Me saame väga hästi läbi. Ja. Tervitame. Tore mees. Me jagame terassi ka nii, et... Ja. Oleks see korter kolmetoaline? Siis sa sebiks ära või? Ei, siis ma üritaks ta sealt välja osta, et siis ma oleks naabrid. Aga noh, sa tahad nagu nii maie edasi kolida. Siis... Ma on kasvuhoonet vaja, ma tahaksin nagu külvata mingid tomatit ja kurki. Ja tead, mis ma tahan võtta või? No. Kitse. Ma ei tea, kas ma tahan beebi. Suga paaris maja, kui kits ajas ikki osel. Me eraldi ajad. Ega see kits sul leiba ei küsi? Või no tegelikult ta küsiks. Küsiks leiba ja seda ta küsikski. Aga ei no, selles samas, kui sa teed mulle ise kitsebi, ma juustu. Ma ei tea, kas ma... Arvad, et me hakkame lüpsma neid kitsesid. Mis teed siis temaga? Ma ei tea, miks inimestel on kitsed. Kitsepiima juustu. Selle, kus see tuleb siis? Ma mõtlesin, et nad on lihtsalt nagu kaunistuseks. Nad on nii armsed kuidagi. Ei. Juu, ma ei taha mingi kitsed issi katsuda. Kitsepiima juust, äri, okei, okay, Märten hakkab siis. Kitse lüpsma. Ma kujutad, et hommikul vaatad aklastel. Märten ruunatud näagu lüpsab seal kitse. Ei, ma mõtlen, et unusin poest piima osta. Märten.
Aga ei, selles suhtes, et mul on hea meel, et sa leidsid niimoodi. Eks neid lugus on ikka veel, kuidas inimesed leiavad nagu sellel hetkel, kui nad ei oska oodata, aga ma tunnen, et see tähendab see, et kui sa leiad sellel hetkel, siis sa pead olema nagu vanadest asjadest lahti lasud, sest mina tunnen tegelikult, miks mina praegu ei leia kedagi, on see, et ma ei ole mingitest inimestest või mingist inimesest teatud lahti lasnud ja kui sa oled ennast energiliselt kinni, siis sinu juurde ei saagi tulla. Aga see ongi jah niimoodi, et vaata, kui sa jääd kedagi nii-öelda taga nutma, et siis sa ei olegi ju väga avatud võibolla inimestega tutvumisele, sa võibolla ei märka neid inimesi tegelikult, kes sõime tähendab. Täpselt, jah. Aga ma ei oska lahti ka lasta. Ma mõtlesin, ma peaks äkki mingi rituaalile minema. Saad sa aru, me ju mäletad, me lugesime, et ei tohi neid rituaale teha, pärast oled üldse ise mingi segane. Ei, ma mõtlesin, ega ma ei tee nagu seda rituaali teha nagu, et nii-öelda armastuse rituaali, et ta mind armastama hakkaks, vaid ma mõtlesin, ma peaks mingi rituaali tegema, et nagu lobotoomia. See ei ole rituaal, see on protseduur, mitte rituaal. Lobotoomia. Äkki sa peaksid tegema üks rituaali, et lähed lihtsalt psühholoogi juurde või mingi terapeut. Väike rituaal. See on nii õigus. Mul oleks vähe psühholoogi juurde. Rituaal. Mis ta näed, et rituaalile läheb? Ei, tegelikult see on nagu see, et vaata see, sa ei ole rauselt näinud seda Ariana Grande muusika videot. Seal on see, et sa saad nagu kui sa lähed nagu lahku kellegiga või tegi haiget sulle, siis sa, nagu sa saad nii-öelda viiduma need ühis asjad, et eks kinkis sulle karu või midagi. Võtad selle kastiga kaasa, siis ta kustutavad su mälu ära. Mul oleks seda rituaali vaja, aga noh, seda vist ei ole, et ma siis lepin psühholoogiga. Noh, jah, selles suhtes, et tegada mööda külge maha ei jookse, et isegi Eesti kõige tuntumad naised käivad terapias. Ja... No ma ei tea, mis see psühholoog ütleb mulle, et ütleb, et saa üle, aga ma ütlen, ma ei saa. Nad ei ütle, tead kõige aegum on see, et ma olen elus käinud päris mitu korda terapias ja laias lastus, ega nad ei ütle sulle nagu, vähemalt mul ei ole kunagi öelnud midagi sellist, et mida ma mingi, oh my god, wow, ma kuulen nagu esimest korda elus seda, aga lihtsalt see viis, et kuidas... Ta jõuab selle nii, et no tähendab, ta küsib sult järjest mingid küsimusi ja siis lõpuks ma olen ka mingi tõgesti tegelikult, et nagu mitte lihtsalt, et sa räägid ainult lõpppunktist, vaid sa suudad tema juures kuidagi läbi arutada, et miks sul seda vaja on või miks sa seda tegelikult üldse tahad, et nagu ma ei tea, proovida võib ju. Kus juures ma olen hästi tark inimene. Ja hästi psühholoogiline inimene. Seda ütles mulle Ants ka, et ma tegelikult, miks ma psühholoogi juures väga ei ole käinud. No ma olen Antsu juures käinud, ma olen psühholoogi juures käinud, aga ta ütles, et ma olen nii hea enese nagu... Analüüsija, et ma analüüs, et kõik näiteks see ka praegu, et miks ma selles ühes inimeses kinni olen. Ma olen see nii läbi analüüsi, ma tean täpselt kõike, mis psühholoog mulle ütleks, kuidas me jõuakse sinna ja ma tean, miks ma ei peaks olema, tegelikult nagu, ma, nagu füüsiliselt saan aru, et let go ja siin ei ole mitte midagi, aga mu aju on selline, et mingi, ei, you love him. No, ja see ongi see vaata, et miks ei aita. Jah, aga selles suhtes, et minna ikka võib, sest et siis sa saad vähemalt öelda, I tried, okay. I tried, ja ma olen ikka aga ainuke asja on see, et meil ei ole aega, sul ei ole aega, meil on kogu aeg, meil on podcasti salvestused, meil on vestlusõhtud, Kristina vaimne tervis kannatab. Kannatab ja ütleme niimoodi, et ma olen väga äravil sel nende paari vestlusõhtute üle. Oled või? No jõgevad, ma kardan veits. Mina ei karda üldse. Mina kardan ja Rakvere veits kardan. Rakveret kardan mina ka. Ma kardan Rakvere ja Jõgevat. Mulle kõik kirjutavad. Olge, kes tulevad Jõgevale, olge nagu extra sweet to me, sest et väga äravil. Nad on väga sweet. Nad on väga sweet, jah. Aga mulle kirjutati, et Rakvere on kokaiini pealin. Ah, jäs, kui me sõitsime. Jah, ei, aga mul nüüd kogu aeg kirjutaks, aha, Rakvere on ju kokaiini pealin. Mina ütlen, et see on vale, meile ei pakkunud mitte keegi, vähemalt mulle, ma ei tea, Kristine kohta. Ei, me laval ja siis ütlesid ka, et kui me siia sõitsime keegi, siis umbes ütlesid, et see mingi narko peal. Või narkolinn või tegelikult, küsisime, et noh, et on siis ka, siis kõik olid mingi hea kokaiini liigub siin täega, siis ma olin mingi, mida liigub? Meie juurde, meile ei pakutud. Meile ei pakutud ja meie oma silmaga näinud. Ja me ei oleks teinud ka, kui oleks pakutud, me oleks mingi get away. Kuule, ma olin nii täis, et ma oleks vist küll methi ka suitsetanud, kui keegi oleks ma tulleid pakkunud. Äme edasi, me kändsetataks ära. Ei noh, keegi pakkunud selles. Keegi pakkunud. Nii, ma loen siis uue kirja. Kas naistel ei ole õigus orgasmile? Ei ole. Olgu. Tere, mõtlesin, et kirjutan, kuna kindlasti on meil maailmas veel. Nimelt olen teises tõsisemas suhtes ning mõlema suhte peale olen 5 aasta jooksul saanud vaid ühe vaginaalsorgasmi. Oma esimeses tõsises suhtes kaotasin süütuse. Olin toona 23-aastane. Ei oodanud õiget, aga elu läks kuidagi nii, et teemadega seksin ei tahtnud minna. Olin oma esimese kaaslasega koos olnud 3 aastat ning alles siis sain temaga koos oma esimese vaginaalsorgasmi.
Ai, kui nad olid koos olnud ühe kuu, sorry. Kolm aastat olid üldse koos ja alles ühe kuu pärast sai esimese vaginaalse orgasmi. Seda siis, kui aitasin käega kaasa. Vaata, nüüd ma ütlen sulle kohe ära, sa ei saanud siis vaginaalset orgasmi. Kui sa käega kaasa aitasid, siis sa said kliitori orgasmi. Ja see kliitori orgasmi, jah. Issandi, kui ta arvab, et see oli vaginaalne ja ta on seda ainult ühe korra saanud. Oi, musu rull, okei. Lelo, teli lelo endale. Jah. Nii, aga okei. Pärast seda ikka püüdsin ja andsin kaasle selle märku, et aga mina, äkki võiksime selles osas midagi ette võtta, sest seks kestis toona 10 minutit koos eelmänguga. Toona arvasin, et asi on minus ja seadsin oma samu Teep Kärsini koolitusele. Seal sain oma teadmistele kinnituse, et naistel kulub eelmänguks ikka kauem. Näiteks eelmäng peaks hakkama peale eelmist vahekorda. Jah, seda ütleb Eppe kogu aeg, et mõte seda, et lõpetate seksi ära, see hakkab kohe uuesti nõppus, siis sa soppib. Vaid see tähendab seda, et, nagu, et eelmäng ei ole lihtsalt see, et umbes, et nüüd lähed voodis, sest hakkab sul nüüd hõõruma, mis iganes. Vaid eelmäng on ikka kogu see, et viibs prügi välja. Viib prügi välja. No jääb kodukorras, ütleb sul ilusid sinu, ja, et see kõik on nagu eelmäng. Ühesõnaga, oled hea mees, siis on juba eelmäng. Nii, esimene suhe läks peale 3 aastat ja ühte orgasmi Karile, kuna kaaslane pettis mind. Lubasin endale, et enam nii ei taha. Et seksiks peaks olema ikka nii, et mõlemad saavad orgasmi ja kui naine koos mehega ei saa, siis aidatakse teine kas või käega lõpuni. No õige. Kuna minu elu läks eelmisest kaaslasest lahkuminnes täiesti tagurpidi ja elul enam suunda ei leidnud, seadsin ka samud ühe tuntud Eesti selgeltnägija juurde, et uurida, mida eluga peaksin edasi tegema. Kuna selgeltnägija vastuvõtun oli järjekord paar kuud, siis jõudis vahepeal minu teele uus kaaslane. Uue inimesega kohtudes mõtlesin pigem, et temaga ja temast edasi hakkan erinevaid inimesi proovima, et leida kaaslane, kellega päriselt orgasmi saaks, ehk siis mitte midagi tõsist. Elul aga olid omad plaanid. Kui jõudis järg ka selgeltnägija vastuvõtuni, siis uurisin tema käest, et kas uus kaaslane on midagi tõsist või alustan enda retkega. Nikuretkega. Selgeltnägijalt sai... Erna Nikuret. Erna Nikuret. Ma ei tea, ma vahepeal aegu tuleb mingi lollid asjad. Lamed. Sul tuleb vahepeal mõni tark asi ka sinna. No. Mulle meeldi, et nii väga su comeback, mis on aati. See siis, kui ma ei oska midagi aata. Okay. Tegelt. Nii. Tapi. Okei, ropend. Selgelt nägijalt sain kinnituse, et tegemist on inimesega, kellega lähen elus lõpuni välja ning saan ka lapsed. See teadmine sai nüüd minu jaoks oluliseks, sest ka sees oli selline tunne. Suhe aina kasvas, muutus aina tõsisemaks, aga mida ei olnud? Orgasme. Ikka. Peapilvedes, aga olin lubanud ju endale, et nii ma enam ei taha. Ikka leidsin uue kaaslase puhul 10 miljon vabandust, miks minu enda orgasmid nii tähtsad ei ole. Olen tänaseks olnud uue kaaslasega 1,5 aastat. Elu on tore, siht on paigas, orgasme ei ole. Temaga olen sellest veel teravamalt juttu teinud. Tegime isegi ühe diili, kus tema läheb Kärsini koolitusele ja mina täidan ühe tema salajase soovi, mida ta oli mul tammu palunud. Raudselt pani midagi perse. Pane tähele. Jah, 100%. 10-10. Aga ikka on see diilõhus. Ta toob vabanduseks, et hetkel ei ole raha, et sinna minna ja nii edasi. Tema plussiks on kindlasti see, et on paaril korral aidanud mind käega lõpuni, aga seks kestab meil samamoodi 10-15 minti koos eelmänguga, sulgudes mehed appi. Peale seksi viskub ta ise 5 minutiks kerges sunne ja tahab siis mind käega lõpuni viia, aga selleks ajaks on mul juba mõtted mujal ja süda pettumus täis. Paaril korral olen lasnud tal seda ka teha, aga peale 20 minutit märkan, et tal käsi väsind ja minu tuju läheb aina rohkem ära. Kaaslasega lahku minna ei taha, sest tunne on, et järgmine ja sealt järgmine on samasugune. Olen kuulnud, et abi võiks saada seksuoloogilt, kas see on nii, kas kellegil on kogemust. No see seksuoloogi abi on juba ka see, et kuule, kui ta ei viitsi Epp Kärvesini juurde juba ka minna. Siis kuule, kui ta ei viitsi, sul literaali lahatigi taguda. Jah. Ta ei viitsi keeltki tööle panna. Reaalselt. Ma ei saa sellest aru. Seksib ära ja siis 5 minutit jääb magama. Ma alas ma puhkan korra. Ja siis teeb silma lahti ja mingi, noh, okei, tavai, eks ma siis tule siia, see hakkab seal mingi rahmima või? Nii, no ma... 20 minutit, see mees tõesti vist ei tea. Erna seksiretke teha, siis selgelt nägid ütles ka veel, aah, ei, ei. Tead, see selgelt nägi ja keeras perse, sul saada perse see mees. Kui sa oled tale mitu korda öelnud, et kule, kallis inimene, ma ei ole siit essugi saanud ja teda ei huvita. Muidu sa tälle mingi 20 aastat abielus õnnelik suhtes, mis iganes on, ja siis pole orgasmi näinudki. Jah, sest et ütle siis mehele, et tead, hakka niimoodi tegema, et iga kord, kui te seksite, sa näed, et hakkab saama, lõpeta ära. Jah! Ja ütle, tead,
viie minuti pärast vaatab, kas viitsin või viitsi. Ja noh, võibolla viitsi. Võt, siis ta saab aru, mis see... Taste of his own medicine. Ja. Kui sina ei saa, ei saa temaga. Ja iga usu kord... mind, küll ta hakkab pingutama. Kus, või, me, või siis on niimoodi, et... Ütlesid, et mingi taas 10 minutit läheb aega, see ongi 6 minuti pealt, et mingi, aah, ei viitsi enam. Ja. Või siis enne ei hakkagi, enne ei lase augule ligi, kui on lahti lakutud. No tõesti, enne kui sina pole kätte saanud, mille jaoks oled kogunemisele tulnud, siis on jalad suletud. Jah. Ja. Küll ta siis pingutama hakkab. Ja kui see ka ei aita, siis võtta uus mees ja mine oma. Usu mind, sest kuskil on sinu hea seks ootamas ja see praegu... Praegu lihtsalt raiskad oma aega. Keegi ütles ka, et ära lase oma boyfriendil siin kinni hoida, et enda abikaasa leida. Eks siis ongi nagu see, et sa kellegi suhtes oled, see tähendab, et sa pead kellu lõpuni olema suhtes. Et, kui sa ei ole nagu, seal ei ole kõik ideaalne, et sul peab ikkagi olema, orgasm peaks ikkagi olema. No saadaval. Ikka võiks olla. No, võt, aga siis... jagame kirjad laiali. Kingitused. Nii. Nii. Panen siis kirjad, Nii, aga anname sellele naise õigusorgasmile, anname talle ulaka kaunitari kinkekaardi. Kinkekott tuleb ulakat. Või kinkekotti, jah. Ja. Kas naisele ei ole õigusorgasmile? Saad minust seal peaks vibraatorga sees vahe. No väga hea, saad vähemalt oma ette midagi. Saad ise nii õigusorgasmile. Nii, Medironi ma annaks selle cringe-exile, et siis tal on vähemalt kohe naifi seep varnast võtta... kui jälle tuleb mingi mees, kes ei oska oma nukut pesta. Ja Kleeri anname näiteks... Ja sellele ma ei taha anda, kes petab oma... kes petab. Ja. Anname sellele hulluteksid. Hulluteksid, okei. Okay. Mm-hmm. Okei. Okay. Jagatud, tehtud. Jagatud, juhu. Tehtud. Jälle oeg kotis ja... Tulge vestlusõtutele, lähaletage meie poolt. Olge ägedad. Olge sõbrad alati, muidu teeme teist salati. Muidu teen sust salati. Hakin kõrvad, hakin pea, salat tuleb ime hea. Täpselt nii. Oli lõbus ja siis näeme juba järgmisel nädalal, mis on meie hooaja viimane osa. Saade. Bye, bitches. Bye. Hääletage.